Franskinit nunarput tikeraarneqarmat nunarput qitiutinneqarpoq. We don't have Eiffel Tower, but we have some other sculptures, sir. Laurent Fabius franskillu nunarsuarmi pissaaneqarnerpaat allat siuttoralugit silap pissusaata allanngoriartornera iliuuseqarfiginiarlugu ataatsimut anguniagassanik naaperiaasoqartussanngorpoq, tamannalu allaqqunneqarsinnaasorineqanngilaq. There is no plan B, because there is no planet B. Allamik aaqqiissutissaqanngilaq, ilami allamik aamma nunarsuaqanngilaq. Inuugujoq pingasunngornermi Qanorooq aallartipparput, isiginnaarluarisi. Nalunaarusiarli meeqqat atuarfiannut tunngasoq qangali utaqqineqarsimasoq kiisamilu saqqummersinneqartoq sammisaqarfeeqqaalaassavarput. Meeqqat atuarfiini suli ajornartorsiuterpassuaqartoq Atuarfitsialak pillugu nalunaarusiami ullumikkut saqqummersumi atuarneqarsinnaavoq. Nuna tamakkerlugu meeqqat 8000-ingajaat atuartuupput. Ilinniartitsisut 1080-iullutik. Ilinniartitsisorpassuilli nalunaarusiornermi taamaallaat 26 procentii, tassa 286 misissuinermi peqataasimapput. Nalunaarusiamilu suli ajornartorsiuterpassuaqartoq paasinarsivoq. Meeqqat nunatta siunissaraat, taakkununngaaq ilaavoq Paninnguaq Gabrielsen Nuummi Ukaliusap Atuarfiani atuartoq. Ullaaq manna atuariartortoq malinnaavigaarput. Paninnguup atuarnini ilinniartitsisunilu nuannaaqai. Siunissani pillugu ini atuartitsiviusoq ornippaa. Siunissamimi ilinniarsimasunngussagunni atuartariaqarpoq. Atuarfik nuannarivara, kammalaatikka aamma tamaaniikkamik. Taavalu ilinniartitsisut oqaloqatigilluarsinnaallugit. Sunngornissanimi Paninnguup aalajangiutereersimavaa. Imaattoq film- og tv-produktionsteknikerinngorniarama, taava Danmarkimakassaaq atuariartorlunga. Polar bear is not a proper noun. Paninnguaq isumaqarpoq atuartitseriaaseq maanna pitsanngorsimasoq. Siornatigummi ilinniartitsisut sulinngitsuukulanerusimagaluaramik. Siullermik immaqa soorlu fritimeqattaarinniippoq kisianni aaqqinnikuuvoq. Very rainy tomorrow. Sumiluunniit atuaraanni ilinniaraanniluunniit ilinniagassat avaqqunneqarsinnaanngillat. Qaqutikkut ilaatigut kisianni qaammatit tamaasa stililiaqartarpugut taavalu ilinniagassaqartarpugut ilaatigut naammassinngikkutsigu taava angerlarluta suliarisarparput. Meeqqalli tamarmik Paninnguaq Gabrielsenitut siunissamut sinnattugaqarneq ajorput. Nalunaarusiamimi erserpoq meeqqat atuarfianni atuartut sisamagaangata taakkunannga ataaseq arlaatigut sumiginnagaanini pillugu atuarnermini ajornartorsiuteqartartoq. Erseqqissaatigissavarpullu ilanngutassiami maannakkut takutilikkatsinni assitaaritinneqartut sammisamut attuumassuteqanngimmata. Piisorliua. Meeqqat atuarfianni atuartut sisamaagaangata ataaseq immikkut ikiortariaasartoq paasinarsivoq. Atuarfiit ukiumuinnaq 100 tikillugit sumiginnagaasorisat pillugit susassaqarfinnut nalunaarutiginnittariaqartarput. Hame. Tamannalu ilinniartitsisunit ilissarilluarneqarpoq. Ilinniartitsisunngoqqaarninni soorunami malugisaqartarpugut. Kisianni amerlakuluunngillat, soorlu immaqa klassip iluani ataaseq marluk. Taava maannakkut immaqa tassami soorlu 20-isimappata tallimat missaanniissapput. Amerliartorput. Killilersuilluni. Meeqqat immikkut ikorfartortariallit ilaat atuartitsinermi ilaatigut akornusarsuusinnaasarsinnaanerat ajornartorsiutaasarpoq. Maani atuarfitsinni maluginiartaqaarput. Atuarfimmi initoorujussuusarput. Soorlu klassip iluani aallartinniarnerit allallu tamakkununnga akornutaarujussuarsinnaasarput. Ukua atuarusussusillit annerusumik samminerusinnaagaluarlugit uku sumiginnak piffissaajaatsigisoortarpagut. Colin's ball is red. Meeqqallu ilaat assigiinngitsutigut sumiginnagaasuusartut ilinniartitsisut isumaqarput. Sumiginnaaneq imaaginnannginnami imerajuttuugaanni akisussaaffimmik tigusisinnaaginnaq. Kisianni aamma angajoqqaaqarpoq atuisuunngikkaluarlutik sumiginnaasut, soorlu assersuutigalugu ila innajaartitsinngikkunik, ullaakkut inortuisitsisarinik, ilinniagassanik immaqa ikiuinngikkunik. Aamma imerajunngikkaluarlutik immaqa angajoqqaat ulapittorujussuit. Aamma meeqqatik ila sulerujussuarlutik pisimagunik meeqqat aamma sumiginnarsinnaasarpaat angerlarsimaffimmi. Immaqa angajoqqaat qasillutik, meeqqaminik piffissaqanngitsut. Ilinniagassalerisimannginneq sumiginnaanermut aamma takussutissaasarpoq. Atuartut qasulluni atuariartoruni immaqaluunniit ullaakorsiorsimanani ilinniagassalerisimannginnerluunniit aggerini ingerlaannaq sunniuteqartarput, aallartitsiniaanerit, inerterinerit, paasititsiniaanerit, piffissartornalaartorujussuuvoq, pilersaarusiornikuugaluarluni kinguarsaataasarput. Suli sammiiginnassaagut, meeqqat ilaat kisimik ajornartorsiuteqartanngillat, ilinniartitsisummi ilaat suleqatigiissinnaannginnerat, aamma aqutsisut ilinniartitsisullu akornanni attaveqatigiissinnaannginneq atuarfeqarfinni ajornartorsiutaasartut suli siumorneqartarpoq. Naliliinermi assuarineqartut arlaqarput. Soorlu ilinniartitsisut imminnut suleqatigiissinnaannginnerat ilaatigut qaqilerneqarpoq. Aammali aqutsisut ilinniartitsisullu akornanni attaveqaqatigiissinnaannginneq ajornartorsiutaasoq qaqilerneqarpoq. Ilinniartitsisullu isumaqarput angajoqqaat atuarfinnut peqataanngippallaartut. Illuatungaatigulli angajoqqaat ilinniartitsisut pillugit isornartorsiuiarlutik. Isornartorsiorneqartuni maluginiagassat ilagaat ilinniartitsisut sulinngitsuukulavallaarneri angajoqqaat naammaginngikkaat. Tamatumalu kingunerisaanik meeqqat tiimit aalajangersimasut iluanni atuarfigisussaagaluagaat unitsiinnarneqartarmata. Ilinniartitsisut sulinngitsuukulanerat illoqarfinniit illoqarfinnut assigiinngillat. Nalunaarusiamili takuneqarsinnaavoq ilinniartitsisut sulinngitsuukulapput, taamatullu ilinniartitsisut taarsaarnerujussuat ajornartorsiutit ilaattut eqqaaneqarpoq. Suleqaterput Nuunu Dispositsen maannakkut Nuummi Ukaliusap Atuarfianiittoq attaveqarfigaarput. Nalunaarusiaq 150-inik, nalunaarusiarujussuaq 150-inik quppernilik pisortatigoortumik saqqummersinneqartoq. Nuunu, illit nammineerlutit atuarpat, nalunaarusiami suna immikkut maluginiarsimaviuk? Tassa piffissami kingullermi aamma sammineqarnikuuvoq ilinniartitsisut uani peqataasimasut ikittuararsuusut, tassa 26 procentit peqataanikuupput uani misissuinermi. Taamatullu aamma maluginiagassaavoq angajoqqaat ilinniartitsisut naammaginagit, tassa ilinniartitsisut sulinngikulavallaarneri naammaginngikkaat, taamaalillutillu nammineq meerartit freertarnerat, tassa atuanngitsoortarnerat tiimini tassani pineqarpoq. Tassa oqaatigineqarsinnaavoq nunatsinni atuarfeqarfiit pitsaanngitsumik ingerlanerat tassani takussutissalik. Taava aamma maluginiagassaavoq ilinniartitsisut misigisimasartik inunnik isumaginnittoqarfimmi sullissisutut. Maanna nikorfaqatigivara IMAK-ip siulittaasua Sissu Dorph. Sissu Dorph, una nalunaarusiarsuaq qanoq atorsinnaavisiuk? Una nalunaarusiaq arlalitsigut atorsinnaavarput. Siullermik isumaqarpunga ilaasortagut oqaloqatigisariaqarigut uani ukua nalunaarusiap inerneri qanoq ittuusut. Uani manna siullerpaamik Nuummi ilaasortarisagut oqaloqatigalugit aallartippagut, taavalu tassani aamma inerniliussat inassuteqaatillu pillugit aamma oqaloqatigiit aallartillugit. Taava aamma Naalakkersuisoqarfik KANUKKA uagullu isumasioqatigiilluta ingerlatsisariaqarpugut uani tikkuarneqartut qanoruna pitsaanerusumik iliuuseqarfigisinnaagigut anguniarlugu. Tassa arlalissuarnik suliassaqarpugut. Una ilisarisinnaaviuk angajoqqaat oqaatigigaat meerartit atuanngitsuukulasarnerat, tassa freeqattaartarnerat assuarigaa? Tassami taanna tusarsaasarpoq, taanna tusaanngitsoorsinnaanngilarput. Taava taamaattoqarsimassappat suunukua peqqutaasut paasiniartariaqarpagut. Taavalu taakkua siunissami qanormitaava annikillisarniarlugu iliortoqarsinnaanersoq aamma aqqutissiuullugu, ilaatigut immaqa suliffigissaanerit aqqutissanut ilaasinnaapput, taavalu aamma allat periarfissat misissorlugit ingerlatsisoqartariaqarluni. Tassa uuma nalunaarusiarsuup oqariartuuteqarpa sulinissarsi pitsaanerusariaqartoq? Una Nalunaarusiaq tamatut piumaffiginnippoq uatsinnut, kommuninut, naalakkersuisoqarfinnut, angajoqqaanut atuartunullu. Taamaattumik taamatut uparuaateqarnera isumaqarpunga tamatta akisussaaffittut tigusariaqaripput, taava tassanngaanniit suliassartai ingerlallugit. Sissut Dorph, qujanaq apersorsinnaagavit. Nuup Kangerluani Qooqquni angutit sisamat qamuteralaat atorlugit tuttunik qunusiarinniitigalutik malersuisimanerat politiinit maannakkut misissuiffigineqalersoq Nuummi politeeq Poul Petersen KNR.gl-imut oqarpoq. Angallat takornarianik ilaasulik Qooqqunut sapaatiummat tikimmat ilaasui kummipoorinik ikaassorneqarnerani angutit tuttunik qamuteralaat taamatullu qimmit atorlugit unngorisut assilineqarsimapput. Kuultit tallimat, sølvit qulingiluat, taamatullu aamma bronzit qulingiluat, tassa ujammit katillugit 23 sisoraatini sangusaarnermi Danmarkimi pissartanngorniunnermi Norgemi Hafjellimi ingerlanneqartumi NS84 Nuummiit peqataatitaqarnerminni pissarsiarisaat. Unammiffik nalinginnaasumi takineruvoq sivinganerullunilu. Taamaakkaluartoq NS84-ermiut unammilluaqaat, NS84-ip siulittaasua Jens Bertelsen Qanoruumut oqarpoq. DM-imi, tassa Danmarkimi pissartanngorniunnermi NS84-imiit unammisartut 21 peqataapput. Taavalu qulequtarisatsinnut. Allamik aaqqiissutissaqanngilaq. Ilami allamik aamma nunarsuaqanngilaq. Franskit nunanut allanut ministeriata Laurent Fabiusip nunatsinnut tikeraarnermini silap pissusaata allanngoriartornerata kinguneri takoreerlugit taama oqarpoq. Ataatsimeersuarnissamullu COP21-mut Frankrigimi decembarimi pisussamut sakkussaqarlualereerluni angerlamut ippassaq aallarpoq. Passer le mur de la discussion uniquement intellectuelle. Isit ukua tassa manngaaggersut silap pissusaata allanngoriartornerata kingunerisai taama ersaritsigisut takusimanngisaannarpaat. Si on n'avance pas sur les Franskit nunanut allanut ministeriat Laurent Fabius suleqatinilu marluk maanna qanimut takuniaasussanngorput. Iluliarsuit oqquatungaanukassuugut suersuersimaarnera tarrillugu. Silap kissatsikkiartorneranik oqartarneq ulloq taanna malugineqarsinnaavoq. Anoraami eqqaassanngikkaanni isseqanngajavippoq. We don't have Eiffel Tower, but we have some other sculptures. Oh, attends, ouais, I'm looking at the picture. I will always have that in my eyes, you know. You have been through that probably in your life. Qaqugumorsuaq qamaniitissavakka. Taama misigisaqarnikuusimassagunarsuutit puigunngisaannagassannik. Maanilu misigisara ajornartorsiutit paasinerunissaanut assut iluaqutaavoq. And it's what I've experienced here. Takusat oqaasertalerneqarsinnaanngikkaluartut silap pissusaa pillugu ataatsimeersuarnissami COP21-mi Frankrigimi decembarimi pisussami uppernarsaatissatut sakkussatullu atorneqartussaapput. Sermersuaq aakkiartupiloorpoq, sermillu uukkartartut amerligaluttuinnarput. Tamatuma kingunerisaanik imaq qaffakkiartuinnarpoq. Kingunerilli tamakkua nunarpassuit siuttuisa paasisanngilaat. The difficulty is that, you know, governments are very Nunani tamalaani naalakkersuisut uungaralaaginnaq isigalutik aaqqiiniartarput. Silap pissusaanut tunngatillugu ajornartorsiutaasoq aaqqiiffiginiaraanni piffissaq ungasinnerusoq eqqarsaatigineqartariaqarpoq. Iliuuseqarnissarpullu paasisariaqarparput, taamaanngippat ajorluinnartumik kinguneqassaaq. Have been very strong there. Isn't that Laurent Fabius franskillu allat siuttoralugit nunarsuarmi pissaaneqarnerpaat silap pissusaata allanngoriartornera iliuuseqarfiginiarlugu ataatsimut anguniagassaminnik naaperiartussaapput. Nunarpassuit isumaqatigiissinniarlugit naaperiaasarneq tamatigut iluatsittanngilaq. Ministerilli pisut qanimut takuai naaperiartitsinissamullu piareersimavoq. There is no plan B, because there is no planet B. Allamik aaqqiissutissaqanngilaq. Ilami allamik aamma nunarsuaqanngilaq. Nunanut allanut naalakkersuisoq Vittus Qujaukitsoq. Tikeraartitsineq ippassaq naammassivoq, tassani suut aalajangiunneqarpat? Una tikeraartitsineq aalajangersagaffiunngilaq. Kisianni nunatta Issittumi atukkatta sunik qaangerniagassaqarneranik taavalu inuuniarnitsinni sunik ajornartorsiuteqarnerput ilaatigut paasititsiniaanertut tikeraartitsineq atorparput. Taama qanoq kinguneqassava? Siullermik uani silaannaap allanngoriartornera pillugu pissutsit qanoq ittorpiaanerat paasititsiniutigivarput taamatullu Issittumi ilisimatusarneq sutigut nunatsinni ingerlanneqarnersoq sammereerlugu piujuaannartitsinermik toqqammaveqartumik aalisarneq piniarnerlu ingerlanneqartoq aamma ilanngullugu paasititsiniutigivarput. Pingaarnertut uani franskit tikeraarneranni EU-p nunatsinni aningaasalersuisinnaanerani periarfissat ilaatigut annertuumik aamma sammivagut aatsitassarsiorneq, aalisarneq allarpassuartigullu aningaasalersuinissamut pisariaqartitsinerput eqqarsaatigalugit. Taava nunatsinnut qanoq kinguneqassava imaluunniit sutigut iluaqutigineqassava tikeraartitsineq? Uani franskit danskillu nunanut allanut ministeriisa tikeraarneranni EU-minngaanniit aamma tikeraartunik akoqarput. Taamaasilluta piffissami aggersumi soorlu assersuutigalugu puisit amiinik EU-mut eqqusseqqusinnginneq annertuumik nunatsinniit sammisarivarput. Tassami minnerunngitsumik una EU-p ukiamut puisit amiisa EU-mut eqquteqquneqannginnerisa aalajangersaaffigineqarnerat pisussaammat sunniiniarnertut tikeraartitsinerput una isigisariaqarpoq. Imaappa aamma taakkua tikeraartit puisit amiinut sunniiniarnermut qanoq ikiortiserineqarsinnaapput taava? Soorunami aamma, Tamannami qulakkeerneq pissutsit ataatsimiinnermi? Tassa una pituttueqatigiiffiunngilaq kisianni siunnerfeqaqatigiiffiuvoq Issittumi pissutsinik silarsuarmioqatigiinnut paasititsiniaanermi qitiulluinnarpoq nunatsinni piniartut, aalisartut minnerunngitsumik innuttaasut silaannaap allanngoriartornerata malitsigisaanik sutigut kalluarneqarsimanerat paasititsiniutigissallugu pingaaruteqarpoq minnerunngitsumillu nunatta inuussutissarsiornikkut sutigut piorsaaffigineqarnissaanut avataaniit aningaasalersuiffigineqarnissarput pisariaqartinneqarnersoq paasititsissutigissallugu. Nunanut allanut naalakkersuisoq Vittus Qujaukitsoq qujanaq periarfissaqarfigigatsigut. Qujan. Taavalu nunanut allanut pisunut maannakkut saassaagut. Timmisartorsuaq Airbus 320-150-inik ilaasoqarluni Frankrigip kujataani qaqqani Alpit qulaatsillugit marlunngormat ullaap tungaa nakkartup boksii qernertut marluk nassaarineqarput. Timmisartorsuup Barcelonami Düsseldorfiliartilluni nakkarneranut suna pissutaasimanersoq paasiniarlugu immiussissutit boksit qernertut timmisartorsuup iluaniissimasut maanna misissuiffigineqaleruttorput. Immiussivik siulleq nassaarineqareersorlu Frankrigimi nunamut namminermut naalakkersuisoq ima oqarpoq. Examiner les conditions dans lesquelles elle peut être exploitée. Nous pensons qu'il est possible qu'elle Paasissutissat atorneqarsinnaanissaat ilimagaarput. Kisianni periutit aalajangersimasut atorlugit suliaq ingerlanneqaqqaassaaq. Boksip qernertup iluaniittut paasissutissat pitinnagit ajutoortoqarnerani pisunut alianarluinnartunut massakkut nassuiaateqarniarneq ajornarallarpoq. Ukiut 15-it ingerlanerini Airbus 320 nakkarsimasut 12-usuni amerlanerpaartaat tassalu qulit inuit kukkuluttorsimaneri pissutaallutik ajutoornerusimasut timmisartunut sillimaniarnermut immikkut ilisimasalik oqarpoq. The majority of accidents on the Airbus 320. Airbus 320-mi ajutoornerit amerlanerpaartaat inuit kukkuluttornerisigut pisarput. Nigeriap avannaani Damasakimi peqqarniisaarniat Boko Haramikkut arnanik meeqqanik utoqqarnillu 400 sinneqartunik tiguaqqareersullu Nigeriami sakkutuunit aniguisinneqarput. In terms of food items, we brought in 10 metric tons of food. Nerisassat 10 tonsit innuttaasunut agguaappagut. Tamaanilu meeqqat arnat utoqqaallu sallanufeeqqutitut tiguaaqqasimasuusunut ikiorserniarlugit pajuppagut. Populations, mainly elderly people, women. Peqqarniisaarniat ukiut arfinilissaat pikitsitsinerminni sallunaveeqqutitut tiguaasaqattaartarsimapput, soorlu aamma niviarsiaqqanik atuartunik 300-nik nunat tamalaat akornanni aalassissutigineqaqisumik tiguaasimasut. Peqqarniisaarnianit illoqarfik tiguaqqaneqarnerani inuit ikinnerpaamik 70-it pillaatitut toqutaasimassasorineqarput. TV-kkut nutaarsiassatigut angumerisinnaasugut ullumikkut taakkuupput, unnussiorluarisi.